So yo, mi deh yah, Reggie deh yah. Di Reggie nuh deh yah, man, mi bredrin. Tell di people dem seh yo, dem a get nuff video now. Dem a get nuff video 'cause Reggie inna di place. Alright. So now we nuh have no problem. A bare video go shoot. People dem a go see it, dem a go laugh and bare things. Right? Yeah, so we a seh yuh a go inna di place. Yeah, man, mi deh yah, man. So yuh mi come link, man. A yuh want mi come now. A lie, yuh bloodclaat. Man, yeah, so, man, a yuh mi come link, 'cause last time mi left, and mi a seh, yuh know what? I come back and give Reggie a thing, yuh see mi? 'Cause Reggie fi get a decent thing. Yuh see mi? And nothing nah gwaan and yuh come back inna di place. Something a go gwaan fi yuh now. Bloodclaat. Something nice a go gwaan fi yuh. Yuh see mi? Mi seh a one naked dollar mi have, mi a go out a di bet. Dollar naked? Naked, mi seh mi a go a di betting shop go try. Dollar naked. Mi nuh understand. A look a money, cyaan get no money. Mi seh mi haffi try di racehorse today. Okay. 'Cause race a run today. Yuh go